Nelson Sanka, Alex Gammond, y ddau amddiffynnwr tal i fyny. Bowen! A mae Bowen yn sgorio! A'r chwaraewr mwyaf profiadol ar y ca yn penio Llansawel ar y blaen a'r dechreuad gorau posibl i'r ymwelwyr. Patterson. Ar Hartley. Hartley yn erbyn Tom Walters. Mae'n torri tu fewn ar ei drod dde. Mae'n ergydio o bell! Oedd hi ddim yn bell bant. Oedd hi'n ergyd nerthol. Will Fuller yn hedfan ar draws y gôl. Ond ychydig heibio'r postyn gan Zach Hartley. Ond y gorau ni wedi gweld o'r tîm cartre yn y cwarter awr agoriadol. Gammond allan at Herford. Herford yn rheoli'n dda i gael y bel lawr. Herford yn erbyn Cuba Klein. Mae'n curo Klein ar foli gan Walters yn hyfryd o am gol i Lansawel i ddyblu mantais. Herford yn rhedeg at y gŵr newydd Cuba Klein yn curo fe tu allan yn croesi ar ei drod chwith. Ac yna Walters foli hyfryd heibio i Dave Jones. Hartley ar yr ongl at Bradford. Bradford gyffyrddiad cynta'n dda ac yna gyfle i orffen a mae Aberystwyth wedi methu'r cyfle hynny a'r capten Jack Thorne sy'n eog o fethu cyfle gwych i ddod ag Aberystwyth nôl i'r gêm. Sanka Nid y peniad gore. A mae Sanka a Fuller yn cymysgu lan. Dim cyfathrebu. Jonathan Evans! A mae Evans yn manteisio. A mae Aberystwyth nôl yn y gêm. Diffyg cyfathrebu rhwng Will Fuller, y gôl geidwad, a'r amddiffynnwr ar fenthyg o Gasnewydd, Nelson Sanka, yn creu y cyfle i Jonathan Evans. A Evans yn rhwydo'n dda. A oedd angen honna ar Aberystwyth. Ni ym munud ola'r hanner. Gyffyrddiad ymlaen gan John Owen a'r gic rydd yn cael ei dyfarnu y drosedd ar Jonathan Evans. Alex Gammond yn gweld melyn nifer o gefnogwyr Aberystwyth am weld y cerdyn coch. Pimp yn y wal amddiffynnol. Patterson dros y wal! O, chydig heibio'r postyn. Oedd hi'n gic rydd wych gan Rico Patterson. A bu bron ag i Aberystwyth ddod â sgôr yn gyfartal. Ond fel mae'n sefyll, fe fydd yna 7 bwynt o waniaeth rhwng y ddau dîm yma ar ddiwedd y prynhawn. Sanka tuag at y canol. Louis Bates Godi ddi'n uchel. Ac yna Walters yn manteisio ac yn rhwydo'r drydedd i Lansawel. Camgymeriad amddiffynnol elfennol gan Aberystwyth yn rhoi'r cyfle i Walters ac ar ei drod chwith yn claddu'r bel heibio i Dave Jones. Aberystwyth 1, Llansawel 3. Bates Bates yn colli'r bel i Flint. Dim cam sefyll yn erbyn Jonathan Evans yn mynd am ergyd gynnar. Heibio'r postyn oedd y syniad yn un iawn. Ond yn methu codi'r bel dros ben Fuller a'i ergyd heibio'r postyn. Jenkins. Pas dda. Allan at Herford. Herford yn dewis dod tu fewn. Yr ergyd braidd yn wan, ond Bates sydd yno i gadw'r symudiad i fynd. Louis Bates ar ei drod chwith. Croesi na Bowen! A mae'n beder! Luke Bowen i ail o'r prynhawn. Croesiad Bates o'r chwith ac yn penio'n hyderus heibio i Dave Jones. A mae'n troi'n hunllef i Aberystwyth yma. Aberystwyth 1, Llansawel 4. Scotcher. Mewn i drad Patterson. Bevan yn dwyn y bel. Dim trosedd mlaen at Walters cyfle. Ar draws o! Wel, Jack Norris i gyffyrddiad cynta wedi dod mlaen fel eilydd y gŵr deunaw oed ar fenthyg o gas newydd yn codi'r bel dros y bar. Geith e ddim cyfle gwell prynhawn yma. Ond Aber yn colli'r bel mor rhwydd yn ganol ca. Ricky Owen at Caleb Demery. Demery yn rhedeg at Scotcher. Cyfle i groesi at y postyn pella. Patterson yn disgwyl amdani. A dyna'r ergyd o gan Ricky Lee Owen. Chydig heibio'r postyn. Wel, eiliadau mae wedi bod ar y ca. Sage yn ei fwydo. Ricky Lee Owen ar ei drod dde. I ergyd yn fflachio heibio'r postyn. Jenkins mlaen at Demery. Demery heibio i Walsh, cyfle i dynnu'r bêl nôl. Ond ddim yn ei fod yn gico'r smotyn. Na, di wir, wel o'n i'n meddwl i fod i. Ricky Lee Owen ath lawr. Falle fe oedd e wedi plymio. Mason i Aberystwyth, y bas at Zach Hartley. Ond ble mae symudiad o'i flaen e? Wel, Mason sydd wedi gwneud y rhediad, mae'n rhediad da, chwarae teg. A dyma Flint yn camu mewn. Ergyd gan Flint! A'r gorau ni wedi gweld o Aberystwyth yn dod yn y 10 munud ola. Flint ar ergyd trwy'r chwith, ond syth at Will Fuller yn y gol. Flint dan y bar, perygl fan hyn. Ond Will Fuller yn dyrnu'n llwyddiannus. Ymlaen mae'n mynd. Evans, dim cam sefyll yn erbyn Jonathan Evans. Mae'n arbediad da gan Fuller. Ond Jonathan Evans, fel nath e yn yr hanner cyntaf, yn manteisio ar ansicrwydd yn yr amddiffyn. Ond i ergyd tro hwn yn cael ei harbed gan Fuller. Gwaith da gan Hartley. Hartley'n croesi at y postyn pella! Oh! Jonathan Evans ar y foli a Mason yn methu'r cyfle. A fe ddylai wedi bod yn gôl gysur yn ôl i Aberystwyth. Wel, maen nhw wedi gwneud yn dda Llansawel i ddod o hyd i Sage. Sage yn carlamu mewn i'r cwrt cosbi. Mae'n croesi'n dda ar ergyd yn y diwedd gan Ryan George. O, mae'n y gic o smotyn wedi dyfarnu gan Alex Livesey. Wel, y drosedd ar Ryan George. Wel, does dim byd wedi mynd yn iawn i Aberystwyth y prynhawn yma. Alex Gammond, capten Llansawel, i goroni'r prynhawn i'r ymwelwyr yn erbyn Dave Jones ar ei drod dde ac yn sgorio'r bumed gêm a oedd mor bwysig yn y frwydr i osgoi'r gwymp. Tîm Andy Dyer sy'n mynd i gipio'r 3 phwynt a maen nhw'n mynd i fynd uwch ben y Drenewydd a'r Fflint i'r nawfed safle. Taclus gan Lansawel. Bevan yn cysylltu pethau at Ryan George. George, o, dyna chi bas i lwybr Sage. Yn y gyfle am chwech, mewn i'r canol, a mae yn chwech, a mae Jasper Payne halen i'r brew o ran Aberystwyth, ond am symudiad gan Lansawel yn cychwyn gyda'r gôl geidwad, un o goliau gorau'r tymor, yn cael ei sgorio gan Lansawel, Aber 1, Llansawel 6.